Зы фызыжь гуэрым деж къекӏуэлӏат нарт шу гуп, дгъашхэ, жари. Фызыжь цӏыкӏум нарт шу гупыр игъэшхэн мурад иӏэу, зы хугу хьэдзэр къищтэри плӏыуэ зэгуигъэпкӏащ, ӏыхьищыр къигъанэри еплӏанэр лэгъупым хидзащ. Дзажэналъитӏи къищтэщ, и зы кӏапэмкӏэ и ӏэпхъуамбэ залэр тридзэщ, зы залэ къыпиупщӏри, ари адрей лэгъупым хилъхьащ. Нарт шу гупыр зэӏущэщэжащ. Ахэр зэрызэӏущэщэжари фызыжь цӏыкӏум зэхихащ, ауэ зыри жиӏакъым. Нарт шу гупыр щысурэ пӏастэр лэгъупым имыхуэжу хъуащ, лыри лэгъупым имыхуэжу ващ. Фызыжь цӏыкӏум лӏы гупыр игъашхэри, яхуэмышхыу пӏастэм щыщи лым щыщи къэнащ. Лӏы гупыр щигъэшэсыжым фызыжь цӏыкӏум яжриӏащ. Мыр Тхьэгъэлэдж ихущ, берычэтыр хэлъщ. Иджыри фыкъакӏуэ, фызгъэшхэнщ. Мыпхуэдэу иджыри ху плӏанищ сиӏэщ. Абы нэмыщӏ, иджыри щыӏэщ хууэ ӏэкӏуэцӏищыр зы пхыру, пхырищэр зы гъэсэгуу, гъэсэгуищэр зы щэджу щэджищэ сиӏэщ. Мы лыр Амыщ и мэл гъэхъуам щыщщ, берычэтыр зыхэлъщ. Зи фымэжэлӏэхункӏэ фыкъекӏуалӏэ, фызгъэшхэнщ, жиӏэри къыдигъэкӏыжахэщ.